Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingji rekinong mikmat hagilai tali ki constituency hagajala Meghalaya kanlong hakalai pau tarik urisau arajar arpaway kabadai kasing sajan jang katayo nakaliang ukertong shimet ubanya kunya ki election chiteng samoy na maureng keneng uba Esron Marwen habayakran makinong thok hubor ulapan sengaw ya kajengker pa jang u syaka sorkar lang ba CEO ka election commission ban penjelan ya kapor nakabanta katugas ni tepvon kenang bekipat ba akibaday na kakenhuan balang 7 day kenyo kalat banya syembenta banjit di unong mikmat jongki ula kerpat ru ya CEO ban kerpat ya ke Election Commission of India ban penlong ya kejeng tap vote haduk kapor nriu baje kenang bekipat ba akibadan hapok ka balang 7 day kenyo banya syembenta lang Teman kasih bangaya cak serum seneng bangalik ban ya kendu ya perlok ya kendu ya ki beri pok konsensi tengah siam bakadon kawe kamat kaba ngak klem yo ban perkat ba tu sengi ba le ya scrutiny namar ba hakani kajiya lenti jonga menta ngasiam ba kadon kawe ka mo ka balang ka bakta basya kta hakani kajing thabut menta kenti namar ba kini ki balang badai na pok kaniam 7 day tikidan katakaan jong ki jong balang bakat pat sep sengi ki pat long mathabut tinggal kerpat ya ka election commission jong ka state Meghalaya leng bau CEO ban penjelan ya kani ka timing lani ka por ban thabut hadu nriu baje kenang bagini ki badan hakwi balang ki ba don jing kta badon jing te hakar kom malik thabut tingi kwa kan bamaki baru khat kenyo eta ka hok kan right to vote ngam kwa kan badai tan ka benta kajing mo kajing pen babu ya kapor hakpor sau baje ban kut no ya kani kajing thabut akar pat bakin penjelan kan ya kani namar ba kajing ya lenti jonga menta ngai i ba ki kerpat kini ki breu penopok kini ke balang kini ki baro ki ong ba ladaka election commission ka bu bi thik sau baje ngi nginom la balik thabut te kalong ke ek basusi kan ka ta kan yanga hoi wala kim dei makana ki breu ki ba la ban nom jit yang ngaru compare tang ba chulong ba ngak sosen ai kan ye ki breu jongka maur kan konsumsi ba ladakim yo balik thabut tang nai tai daw te kalong ke ek basusi kan tengah kerpat yang sarkar lang bau CEO jongka election commission jong sarkar Meghalaya ba un penjelan le ni kapor kenang ba kini ki badon hakani ke balang bar khat kenyo ki man lek ban thep ya kabut kenang ba makir kan dokumen kan bandon benta hakani ke election menta sitang semai